ding a chuah nain hei ka chuah sasai lo hei. A fawi lo ngai. Atu kha thawng an vun thanh ṭhan hoi i biakinn ah thup hlah u, sianginn ah thup hlah u ti cu khoika dah kan i thuh hoi lai u kim cu a mak ngai o. A caan ah cun ee ramlak deuh na kan khawng hna kan va co hma ti nak hi ka ruat phul. Khawng hei co u saba kan kut cun minung pazat nih khin dah pazat umnak khi kan va cawk khawh hnga. A zei ti khin dah ma cu khor chung ah cun ni zeizat dah suimilam caan zat khin dah kan va rian ti ka ruah tikah a donghnak ah himnak hi pakhat hmanh um lo. Himnak cu mah Bawipa lawnglawng si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hi tluk i boruak a linhsat lio ah hin nang zeidah na tuah, nang zeidah na planning a si? Plan A ah zeidah na ngeih? Plan B ah zeidah na ngeih? Plan C ah dah zeidah na ngeih? Zeitindah kar kan hlan lai i ramchungmi kan si ve tikah, zumtu kan si tikah zei hi dah kan ṭuanvo a si ti hi Bible zoh ko tein chim a hau ngaingai. Thaizing pastor i tonnak ah khan biachim an ka fial ve i minung paruk pasarih an kan fial i a pakhatnak bik an ka fial i cun ka fialmi cu hi bantuk mah cawlcangh zia na thiam khawh nakhnga ding caah you need to know who am I, mi zeidah ka si ti hi hmasa bik kha nai philh lai lo. Cu mi zeidah ka si ti nai hngalhnak nih hin an pek lai ti hi na sinah chim ka duhmi si. Hika Jesuh nih tette khanmi cu annih cu na bia kha ka pek hna tiah timi hi lamkaltu khan si. Judah Iskariot nih a phopian tak hna hnu in a tangmi palei khat kha an si. Jesuh nih zultu 12 a ngeih hna i mah lakah hin a phopianmi pakhat a um i palei khat kha Jesuh ke hram ah an um i cu Jesuh ke hram ah ummi tasa ngei tein Jesuh hnu a zulmi hna kha Jesuh nih zei a ti hna tiah cun annih cu ka bia ka pek hna, cucaah cun ka bia ka pek hna caah vawlei nih annih cu a huat hna, vawlei nih a huat hna nak a ruang cu keimah zong vawlei mi ka si lo bantukin hi palei khat hna zong hi vawlei ram mi an si lo ve tiah a ti. Vawlei ram mi an si lo tiah Jesuh nih zultu pawl kha a ti hna lio ah khoika dah an um tiah cun vawlei ah an um ṭhiamṭhiam. A sullam cu we are dual citizen kan si ti hi kan i hngalh a hau. We are dual citizen timi sullam cu vancung ram mi zong kan si bantukin vawlei mi zong kan si rih kha kan citizen ram mi kan sinak hi pahnih a si. Piangthar paohpaoh hi vancung ram mi kan si. A ṭha. Vancung ram mi kan si nain van ah khin va phan u si cang mu va phan cang u selaw vawlei ah ṭuanvo kan ngei hnga lo. Sihmanhsehlaw vancung sinak a ngei cangmi piangthar pawl zong hi khoika dah khua kan sak rih cun vawlei ah khua kan sak rih caah rian duty kan ngei ṭhiamṭhiam. Kannih cu dual citizen kan si. Vancung ram mi zong kan si bantukin vawlei mi zong kan si caah kan umnak pawngkam boruak a cangmi thil le i pei i a zoh sawhsawh ding kan si lo i kanmah le kan dirhmun in ṭuanvo a ngeimi lawngte kan si ti hi know who you are, mi zeidah na si. Kannih cu piangthar vancung rammi kan si. Mah lawng kha si lo, vawlei rammi na si rih caah vawlei ah ṭuanvo tampi na ngei ti hi maw i philh lai ci ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu a tanglei ah khan cang hlei nganak ah Jesuh nih thlacamnak a vun thawk i maw ka pa thla ka cammi cu thla ka cam lomi cu an caah thla ka cam lomi cu zei a si tiah cun hitihin thla ka cam lo. Thla ka cam lomi cu hi vawlei i ummi zumtu ka minung vialte hi vawlei hin la hna law harsatnak vialte um lonak vanram ah cawi zokzok hna tiah thla ka cam lo ee ti. A sullam cu nihin ah kan ram ah buainak nganpi hung chuah tik tikah thla kan cam awk si lomi cu Bawipa thiang lawng cok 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 chet an kan kah hna dah Bawipa kan lawng zokzok tiah thlacam awk si lo ti khi sullam cu si hnga. I Jesuh nih a timi cu an ca thla ka campiakmi hna a si lomi cu vawlei hin la hna law vancung ram ka kal lai nak hmun ah rianrang tein la hna tiah thla ka cammi si lo. Sihmanhsehlaw thla ka campiakmi hna tu cu miṭhalo pa kut chungin him tein chia hna tiah thla ka campiak hna tiah a ti. Pakhat le pakhat hi hi bantuk boruak kan ton lio caan ah hin thla fakpi kan i campiak awk a si. Mirang nih thla kan campiak an ti si ahcun annih cu kaa thlacam piak si loin bawmh colh a si. Mirang nih I'll pray for you an ti si ahcun thla kan campiak lai ti si ahcun tadin kong si. Kannih cu thla kan campiak kan ti a thlacam bak ka si. Tadin kong cu si ve ko nain Laimi nih pakhat le pakhat thla kan i campiak atu lio i thla i campiak hi na kaa na cam pinah khan na thlacamnak kha na kut nih a zung caan a phan ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Tunai Sapawl nih thawng van thanh i CDM kong kha van thanh hruphrap i a thanh lo tiah le a thanh. CDM pawl kha van dirpi hna lo tiah le ja dirpi ko khan thei lo maw van ti awk. A timi cu kha CDM tete kan ngei hna cu CDM tete cu nanmah le nan ti khawh tawk tein facang te tlawmpal te va bawm hna ti. Zeitin dah facang tun tan cu keimah nih cun kai put ngam lai. Ani na cun na ka chet ngam hna a tlawm tuk cu te. Tam deuh tiah le ka ngeih fawn lo cu ta. Cucaah cun ṭanpi khawmnak atu lio bantuk ah hin fakpi in thla kan i campinak hi zeiti zawn in dah kan i langhter awk si ti hi ka cu thazaang fakpi in pek kan duhmi hna si. Cuti ka ti tikah nan kan ruah laimi cung ziah CDM cu uan ṭha nan si kannih lah kha ai bal lomi hi CDM peng pei kan si ko cu ti zong khan mun ruah fawi nain atu ling kan ram ai thlen khawhnak hnga ding ca i hmaisuang bik a changtu cu zei nan si cun cozah rian a tuan i CDM a tuahmi hna an si caah hi CDM hna hmang hin dah kan ram ai thlen a ti dah lo ahcun nang le kei kuttum hin cun ram hi ai thlen lai lo hi a fian ko caah Pathian minung hna kan unau hna CDM a tuahmi hna caah hin khi kha kan campinak hna hi langhter hrim caan hi a phan te ka ruah i kanmah le kan Khrihfabu hi kan Khrihfabu leng a simi tampi tuaktan le thlacamnak cu langhpi caan a si cu ti hi tuchun ah pakhat kha a si khawh chung tin i ṭanpi caan a si. Asinain pakhat pakhat tein kan i ṭanpinak hi a tlawm tuk lai caah khan kan zate i bawm in kan i ṭanpi a si siah cun kan i Khrihfabu hna cu CDM a lutmi minung tlawm tein si caah wanṭhan tlawm te lawng kan in ngeih rih hna i a dang hi wanṭhan lo lawng te kei na CDM luh duh ning law CDM a lut khomi cu ka si pom lo cu. CDM a lut khomi minung zeimawzat kan ngeih hna hi kan van a ṭha tuk i a ching kong cu wanṭhan kan ngeihmi hna ca i kan thlacamnak kut le ke chuah i langhter caan caan ṭha dawh a si cu kan ram hna dawh tut kai thleng lai. Ṭanpinak caan hna hi a dih colh sual zal ko lai cu. Cucaah cun atu leng ah hin fakpi in i ṭanpi hna usih law thla fakpi kan i campi kan i campi pinah kan thlacamnak hi kan kut nih a zulh hrimhrim awk a si ti hi a pahnihnak ah Jesuh nih lamkaltu vialte hi vawlei ah harnak tong loin van ah kalpi dih hna tiah thla ka cam lo sihmanhsehlaw miṭhalo pa kut chungin kilveng hna tiah ti. Kilven pakhat le pakhat i kilven ding zong hi ṭuanvo fakpi kan ngei. Kan hnulei ah biahmaisa ka chim i ni US te hna cun pastor cheukhat cu pistol he phung chim tiah kan ti hna kha. Kan pistol an i ken i pistol he pulpit cung an kai. Zeiruang dah pistol he pulpit cung an kai tiah cun anih cun i pumh lio ah khan ruah lo pin aho paoh khan lut i min than duh ah maw ai pummi kha meithal kha ten ka na voi khat ve hna 30 40 te hna an thah hna tikah kha bantuk an luh sual cun tampi a thah hna lai keimah pastor nih ka thah hmasa cun ka member ka kilven lai ti si. Pulpit cungah the pistol he a kaimi pastor an cu kai chim duhmi cu zei a si tiah cun zumtu piangthar pawl hi vancung ram mi kan si ko buin vawlei ah khua a sami duet si philh loin zeidah ṭuanvo kan ngeih? Vawlei cungah kan zum zumtu unau kan unau harnak kan ton tikah zeidah kan ṭuanvo a si ti hna hi i philh tawn hna hlah usih. Kei pastor ka si. Ka inn chungah tlangval pahnih sual nawnmi ra lut hna selaw ka nupi le ka fale cawh tein ra hna selaw Baibal maw kai put hna i fale Jesuh nih an dawt hna. Ko bu ah vawlei mi ka si caah vawlei ah ka nupi le ka fale miṭhalo pa kut in an him an him khawh nakhnga ding caah ka thluak ka thazaang ka zeizong vialte ka chuah ding ah hin ṭuanvo ka ngei tiah na ruat lo maw? Hallelujah! Piangthar kan si zong ah hin vawlei ah khua sa rihmi dual citizen kan si ti hi zeitik. hmanh ah na philh lo dingah tawhfung a si. Cu a si lo i vancung rammi kan si na ti si ahcun pei cawlcangh zia na thiam lai lo. Na nupi le na fale na ka rung reng man tiah Bible ca na lak lai, na Bible ca khan in chuih piak lai i thil thil tampi. Cucaah cun vawlei ah hin zei bantuk in dah ṭuanvo kan ngeih ti hi nan i philh lo ding ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu Bawipa an ca thla ka campiakmi hna cu biatak bia khan run thianter hna ti ka Bawipa na biatak bia khan ka lamkaltu vialte hi vancung rammi sinah hmanh selaw vawlei ah khua an sak dih caah vawlei an tlonlennak chungah hin na biatak bia khan thianter hna tiah ti. Kei ka policy, kei ka theology cu zei a si tiah cun hi biakinn pulpit cung hin na ngan i tama a ṭha bakmi hi khoika nan chuak si ti cun biakinn chung bak in an chuak si. Hi pulpit i kan chimmi bia nih hin miphun le ram a dawtu a felmi na ngan i tama Pathian minung bak a si ṭungmi a mui ṭho hna ding hi pulpit i kan chimmi bia hi a si awk a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Jesuh nih thla cam bantukin hi ka mi fale vialte hna, ka lamkaltu vialte hi na bia in thianter hna ti. Pathian minung hna, kan Khrihfabu vialte hi Pathian bia kan in chimh peng hna i cu kan in chimh pengmi hna Pathian bia nih cun nan nun in thianter hna seh Pathian ṭihzah buin MP hna, vuanci cho hna kan ṭuan piak u. Zeitluk in dah ṭhat hnga? Ralkap bawi hna kan ṭuan piak u. Zeitluk in dah va ṭhat hnga? Ralram na kal lai fate thla cam pengmi khi hei si law zeitluk in dah ṭhat hnga? Cucaah ram chung i hruaitu ṭhaṭha milian ngan ramca khuaruatmi vialte hi pulpit cungin nan chuah awk si. Pulpit i kan chimmi bia hmangin nga hruaitu ṭha, miding mifel nan chuah awk tu hi a si ti hi tuchun ah a pathumnak ah chim ka duhmi a si. Cucaah vawlei mi kan si rih caah vancung ram mi hmanh si u selaw vawlei ah tlongleng rihmi kan si caah kan biakinn chung hin mifim fim, cathiam thiam, naingan yi tama, miphun ram a dawmi hruaitu lianngan, bawi a si zongah kuak a zu hlei lomi, bawi a si zongah zu a ding hlei lomi, cun rian nganpi ṭhutnak sangpi a hmuh zongah phaisa zoh lo i rian a ṭuanmi Pathian minung ṭhaṭha khi pei hi chung hin chuah ding cu a si fam cu ma cucu pei kan nih i muaiṭho kan i timh ti thazaang van pek kan duhmi hna cu nizan ti ni kha Peniel ah ṭuanvo an ka pek ve mah ti hnu khan Pastor pawl kha lakphak ti kan ding i bia kan i ruah i agenda pakhat te ka chuah piak hna i an al ciammam i ṭin kha kan hngal ti lo. Ei bang hna hi kan pei kanmah rual khuakhannak le biaceihnak hi khua zong ah tuah si lo ṭin cang hna usih. Ram a dawtu taktak hna i an lungput a si lo khawh hi ti hi thazaang pek kan duh hna i Kan Khrihfabu chung zongah tahchunhnak kan i cu ṭhan tampi kan um lo caah ṭhan 20 30 nak he va ngei hna selaw cu ngei u selaw cu lak i CM a tuah lomi hna kha maw hei um hna selaw kha hna rumro kha na ngei u hna na ti hna seh cu cu a dik lomi a si hnga ti kha thazaang tawite van pek kan duh hna. Jesuh nih thla cam tikah hin a um lio i zumtu vialte ca lawng kha si loin hmailei i Apostle pawl nih an chim te laimi Khrih khamhnak thawngṭha an hei chim te tik i ai thleng hnga dingmi vialte kha ai huap chih hna i kaupi in khua a cuang ti hi tuchun ah zumtu i ram a buai lio caan i kan lungput le kan thlacamnak a si awk a si ti hi a palinak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Panganak ah hrawmh kan duhmi hna cu zei a si tiah cun thazaang pek kan duh hna. Rian kan ṭuan tikah phungthluk kan ngeihmi cu nangmah le na fel tawk in nangmah le na ti khawh tawk in na co na tin ko lai ti cu mah le cang ai khawh ti si. Mah le cang ai khawh ti cu fak deuh in na ṭan deuh a si ahcun na tlaihmi kha nangmah ta si dih. Sinain atu bantuk ram boruak lio ah hin mah le cang ai khawh thlarau si loin ngasuk thlarau kan ngeih a hau ti kha chim ka duh i ngasuk cu kar kan hlan i kan pawng kan kam kan u kan nau boruak kha si khawh chuk tein kan i hrawm ding hi tuchun ah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna a si. A donghnak bik i a paruknak a hrawm kan duhmi hna cu caang 20 le caang khatnak ah cuticun kan tein Jesuh le Jesuh nih Bawipa nangmah le keimah pakhat kan si bantukin hi ka zultu vialte hi pakhat an si khawh nakhnga ding caah thla ka cam a ti. Cuti thla ka camnak a ruang cu a cunglei vialte thla ka camnak i a phi cu Pa nih na ka thlahmi Khrih ka si kha vawleipi nih an hngalh khawh nakhnga ding caah thla ka camnak a si. Pathian minung hna tuchun i zumtu tiang zong i tanlak biatak tuk i a hauhnak cu hmailei ah Khrih nih sunparnak a co khawh nakhnga ding caah hin a si. Keimah cuan khin khua ka hei cuan i kan ram hi tu kan fale le kan u le kan pa nih kan kalpi ning hin va kal in va i thleng kho te selaw ti khi ka mitthlam ah ka hei cuanter i Rangoon te hna hmanh ah khin zalong tein phungchimnak nawl khi a vai ong hnga ti khi ka mitthlam ah khin ka van cuanter. Sule rawn te hna hmanh ah khin Sule panchian hrawng hna hmanh ah khin Lai holh a si pek ah Kawl holh a si pek ah Mirang holh a si pek ah khoika paoh ah khin hlasak khawh le thawngṭha chim khawh hei siseh law ti khi ka hei ruah tikah khin khi ka duh taktak cucaah cun ram i thleng seh ti kan duhmi hi zalonnak ngei usih kan duhmi paoh tuah khawhnak ti menmen tiang si loin kan i tinhmi hi Khrih thawngṭha a kauh khawhnak hnga ding ram chungah Khrih thawngṭha zalong tein kan aupi khawhnak hnga ding a si a si siah cun zeitluk in dah Pathian hi a bia riamh ngai kan lungput cungah thluachuah pek a duh hnga ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Anmah zong an ra i tlang kip ah pura an sak bantukin kannih zong rawn kip ah khin biakinn saknak nawl he ngei ve selaw ramleng i ummi kan unau he khan van i ṭuai unau zong biakinn sa cio usih maw kan i te Kawl ah khin biak Khrihfa biakinn lawng hi a kan thluahmah lai ti ka vun cuanh ah khin ka di a riam ngai. A si taktak hnga maw si taktak lo tu cu Pathian kut a si i atu hoi hna cun hi kan unau hna kanmah holh a hmang lomi pawl nih hin Khrihfa hi an upat. Dr. Sasa hna ram aiawh bia na chim tikah an lau tuk i zumlotu vialte cu nih cu Pathian cu hngal hna lo an ruahchannak vialte hi amah pumpak Sasa cungah khan an ṭhumh lio a si. Ram he i thleng cutmat ciammam si lo maw kan i te a Jesuh hmuh lo khin a sasa khan hmu hnga ei common si lo sasa nih a rianmi a Pathian kha sasa nih cu mah upatnak vialte kha amah nih khan a la ṭung ngai lo. Si ai rak i thawknak hi ral an rak tuk lai ah ralbawipa nih mang i a hmuhmi cross kha cu cross mang i a hmuhmi Jesuh Khrih ai langhnak cross kha an ralthuam an a lan ah an i put i Bawipa hi na cross hi kan ralthuam a a lan ah kan i bunh lai i cui ral kan tei a si a si siah cun na kan ram chung vialte Khrihfa ka canter dih hna lai tiah biakam buin thla cam i ral a tu i dawk a hung tlung i a tei taktak i Rom ram vialte kha Khrihfa tiah Constantine nih a tuahnak kha si cu. Cucaah cun ram pumpuluk ai then khawhnak hnga ding caah hin thil fate khi si ko. Ta chiat te khin Bawipa nih khin a thlen khawh dih ko. Cucaah cun tutan zong ah hin Bawipa nih zei thil ṭha kan caah a tuah laimi a si kan hngal lo i kanmah le kan dirhmun le kan ṭuanvo cio hi rak ṭuan hrim hrim hna hlah usih. Nang le nangmah hi mi zei na si kha rak philh hlah. Kannih cu ram hnih minung kan si, vancung ram mi zong kan si, hika i vawlei ram mi zong kan si caah vawlei kong ah hin maw daithlang in um lai ve cih. Cun Jesuh nih thla cammi cu vawlei i ka lamkaltu zumtu mithiang vialte hna hin miṭhalo pa kut in rung humhim ko hna ti bantukin kan pawng i harsatnak a tongmi miṭhalo pa kut in an rawh lo nakhnga ding caah kan zate hi ṭuanvo kan ngei ti hi pahnihnak ah kan chimmi cu si. A pathumnak cu ka bia in vun thianter hna ti i a sullam cu Khrihfabu chung hin Pathian tu mifim mithiam hi tampi kan hei chuah a si cun zeitluk in dah ram hi ai dawh hnga. Tahchunhnak ah vuanci-cho hna hi piangthar hei siseh, kan MP vialte khi piangthar si hna seh, kan pine bawi vialte khi piangthar lawngte zung luhka i thlacam hmangmi lawngte khi si hna seh law an zung cabuai ah khan Bible he i chia dih seh law pastor te kan vung kal ah hin thla kan campiak ta a timi lawng. ka ti. Thil hi ruah ding thil tampi um. Cucaah cun nihin ni an bawmtu lo zong hi thaizing an bawmtu ṭha a cang kho timi lungput he rian kan ṭuan ding biapi ngai. A panganak cun kannih cu lungin te bakin lungrual te bakin mah le cang ai khorh lungput si loin ngasuk thinlung he kar kan hlan a hau. A donghnak bik cu zei kan tuahmi vialte hi a ram kauhnak vancung rammi sinak a co rih lomi hna nih vancung rammi an co khawh. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, kannih cu vawlei ah khuasa hmanh selaw, vancung rammi kan si, sihmanhsehlaw kan Pathian nung van lei thlarau lei thil zongah ṭuanvo kan ngeih bantukin hi kan khuasaknak vawlei zongah ṭuanvo tampi khinhmi kan si ti kan i philh lo i na bia he cuticun karhlan zia kan thiamter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian tuchun ah nangmah bia in le thangṭhat in caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmusa hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun caan cin ko seh.